Alright, so untuk customers yang mencari high-end phone, terutamanya content creators dan bloggers, kamera performance adalah sangat penting. Dan ini adalah satu area di mana aku rasa setiap pengeluar smartphone sedang memberi perhatian yang khusus buat masa sekarang. Vivo of course tidak terkecuali. Smartphone baru mereka X50 Pro dipasarkan sebagai professional photography flagship dan ada sebab kenapa Vivo membuat klaim ini. X50 Pro untuk pengetahuan kita semua, ia adalah telefon pertama di dunia dengan gimbal stabilization system. The idea untuk meletakkan kamera gimbal style di smartphone memberikan X50 Pro competitive advantage ke atas pesaing mereka. Apabila phones yang fokus pada fungsi kamera lebih senang diramalkan. It's easily predictable in terms of functions, I would say. Aku test Vivo X50 Pro selama seminggu dan video ini adalah review mengenai kameranya dan ciri-ciri lain. Hai, nama aku Ritz dan korang sedang menonton Rabbit Studio. Jadi apa yang baru di Vivo X50 Pro ini? X50 Pro mempunyai 6.56 inci display dan phone ini masih merupakan device yang agak besar walaupun bahagian depannya dari tepi ke tepi mempunyai bezel yang minimum. Thankfully, ia masih dapat dimasukkan ke dalam poket aku. Tapi apa yang aku boleh katakan, X50 Pro agak besar daripada iPhone 11. Alright, so aku suka reka bentuk X50 Pro. Secara visualnya, dia mengingatkan aku pada Galaxy S20 Ultra. Tapi dia lebih halus dan lebih ringan. Rasa macam phone mahal dan matte glass finish dia bahagian belakang tu tak licin. Alright, so modul kamera segi 4 menambahkan karakter atau watak pada reka bentuk device ini dan walaupun kamera bump atau bonggol kamera agak besar, tapi ia melekat pada badan device ini dengan tidak menonjol. Dia punya fingerprint reader berada di bawah skrin dan aku dapati sensor dalam skrin cukup tepat, cukup accurate. Seperti banyak flagship pada tahun ini, X50 Pro juga membuang headphone jack 3.55mm walaupun dilengkapi dengan buds USB-C yang memadai. Malangnya, X50 Pro tidak mempunyai IP rating untuk ketahanan air dan habuk. Bercakap mengenai display dia, X50 Pro menampilkan 6.56 inci besar yang menutupi bahagian depan. Terdapat lubang kecil di kiri tepi atas sebagai dia punya kamera selfie 32MP walaupun skrin dari tepi ke tepi dengan bezel yang nipis. Alright, so dia punya Full HD Plus display dia agak sharp dan dia akan auto adjust brightness bila kita berada di tempat yang terang. Ia juga dilengkapi dengan kadar penyegaran atau refresh rate 90Hz dan itu membuatkan banyak perbezaan semasa kita bermain games atau semasa scroll timeline Twitter. Alright, so mungkin tarikan terbesar untuk mendapatkan Vivo X50 Pro adalah kamera dia. Tarikan besar di sini adalah kamera utama 48MP yang menawarkan sistem kamera seperti gimbal bersama dengan teknologi OIS (Optical Image Stabilization) dan EIS (Electronic Image Stabilization) untuk penstabilan video. Vivo claims bahawa X50 Pro adalah phone pertama di dunia yang dilengkapi dengan gimbal micro. Gimbal biasanya digunakan untuk basically menstabilkan kamera. Jadi Vivo pada dasarnya telah mengecilkan this technology dan masukkannya ke dalam phone dengan ketebalan 8mm. So aku membandingkan X50 Pro dan iPhone 11 dan secara jujurnya aku tak jumpa any differences atau perbezaan. Tapi kedua-dua phone pun aku dapat rakam video dengan stabil. Tapi bila aku mengaktifkan mode Ultra Stable pada Vivo X50, aku dapat rakam video dengan lebih stabil lagi. Mungkin ciri kamera favourite aku pada X50 Pro adalah smart zoom dia, yang bukan saja zooms in, tapi dia juga boleh fokus subjek yang bergerak semasa kita record. Ciri ini sangat function atau berguna apabila kita merakam subjek yang bergerak pantas, seperti atlet yang sedang beraksi atau any movement subjects. Secara praktikalnya, foto yang aku ambil dengan X50 Pro agak bagus tanpa mengira keadaan pencahayaan atau lighting. Kamera memberikan gambar yang terang dan sharp dengan warna-warna yang cerah atau vibrant colours.
Pada pendapat aku, walaupun kemampuan X50 Pro dari segi dia punya fotografi dan videografi punya function, dia sudah jauh lebih baik dari kebanyakan smartphones. Tapi dengan iPhone 11 dan Pixel 3 XL, aku rasa dia tidak satu level lagi based on aku punya personal preference. Satu perubahan besar tahun ini adalah peningkatan yang dibuat ke atas user interface dia. Ia bukanlah menjadi design kegemaran aku, tapi ia lebih clean compared to previous Funtouch OS. Alright, so dari segi ketahanan bateri dengan heavy usage, ia boleh capai dari 8 pagi sehingga 10 malam. Aku menggunakan X50 Pro ini sebagai device utama aku dan aktiviti harian, termasuk menggunakan WhatsApp, Facebook Messenger, Twitter, checking email, membaca berita, nonton video YouTube, membuat panggilan dan mendengar muzik di Spotify. Untuk aku charge phone ini dengan penuh pula mengambil masa kurang dari 1 jam thanks to 33 watt fast charger USB-C yang disertakan sekali. Vivo X50 Pro menarik perhatian aku dari segi teknologi kamera gimbal yang luar biasa. Content creator dan vlogger di luar sana mungkin X50 Pro boleh dijadikan sebagai investment yang baik untuk korang. Tapi phone ini bukan untuk mereka yang tidak akan menggunakan ciri merakam video yang canggih X50 Pro offer tu, sebab kalau kita asingkan teknologi kamera gimbal dari X50 Pro ini, phone ini sama dengan smartphone lain. Untuk aku pula, aku akan consider untuk jadikan dia sebagai second device aku untuk aku create content on the go tanpa aku membawa any gears dan equipment yang besar-besar di mana-mana. Alright, so dia ada dua jenis. Satu X50 Pro terdapat dalam Frost Blue atau Glaze Black. Sementara versi Pro hanya terdapat dalam Alpha Grey saja. Pre-order sudah dibuka dan device ini akan ready dalam market pada esok hari 25 Julai 2020. Dengan harga RM3,199, X50 Pro boleh dikatakan smartphone yang agak mahal, tapi kalau korang adalah seorang yang berminat dengan dia punya ciri video yang advance ini, smartphone ini adalah untuk korang. Korang boleh membuat pre-order di kedai Vivo online dan diorang punya official online store di Lazada dan Shopee. Oh ya, aku dengar diorang ada buat promosi untuk pre-order X50 Pro ini. Aku akan sertakan detail di bawah caption untuk korang check it out after this video. Jadi apa pendapat korang tentang smartphone baru Vivo X50 Pro ini? Feel free to comment down below dan thumbs up video ini kalau korang enjoy this review. For more tech reviews, subscribe to this channel. Thanks for watching. Jumpa korang di video akan datang. Ciao.